Merhaba Bulldozer. Nasılsın? Bugün bizimle rakamları öğrenmek ister misin? Harika. O zaman hadi başlayalım. Pekala Bulldozer. İlk rakamla başlayalım. Meagle'ın ilk kargosuna Van mavi boya it. Mükemmel Bulldozer. Şimdi Meagle'ın ikinci kargosuna Two sarı boya itelim. Aferin sana Bulldozer. Bununla Two oldu. Sonraki rakamımız Three. Meagle'ın üçüncü kargosuna Three kırmızı boya itebilir misin? Tamamdır. Hadi başlayalım. Harika iş çıkardın Bulldozer. Sonraki rakamımız Four. Bravo. Son rakamımız Five. Meagle'ın beşinci kargosuna Five mor boya itebilir misin? Aferin sana Bulldozer. Bugün birçok rakam öğrendin. Tekrar edelim mi? One, two, three, four, five. Sonra görüşürüz dostlarım.